Ayaw ad trefdem, ah! Wali kan. Ah, ad d-isawal, ad d-isawal. Ah ouais, c'est lui. Ah. Iwumi tettsuɣuḍ akk annect-a? Ad trefdem. Uf. Di leɛnaya Ṛebbi, ma d-nniḍ acu ara nerfed, ifassen-ik d ilmawen. Ah, ya yemma. Ruḥ, ruḥ. Yan a yelli, yan ay d-tɛebneḍ-ik. Yefcel papa Merguez. En fait, tu as ramené un truc pour moi ? Merci. Aslamak a baba. Ah, slamek, ruḥ, ruḥ. Ruḥ ad tṣubb ciṭuḥ tagi, ruḥ. Wali tura, ah. Acu d akka? Lqeḍyan n tmeɣra wagi, neɣ amek? Baba-k mkul tikkelt akka i ixeddem. Mi d-yewweḍ ɣer dagi, ad sen-yebru dagi, ilaq ad yi-yessexdem. Neɣ ur yettili ara bxir. Yerna mačči d ayen ɣur ad tceggaḍ ak-d. Nnaɣ a yemma, nnaɣ a yemma. Akken ɛsa ma déjà yezwar tameɣra, kun ur d-décidi même pas. Tameɣra. Ayen tura. Ini-yi-d, si lbilaǧ i d-tuliḍ, neɣ d aṣubba, aṣubba? Hada wawal i bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ. Wala tura d acu i bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ? Yerna mi yi-d-testeqsaḍ, meḥsub ad tedduḍ yid-i? Ssneɣ-k keččini. Ssneɣ-k ɣef uḍar i tleḥḥuḍ. Yerna anda akka i d-tuqeɛ lmeɛna, ma ṣubbeɣ neɣ uliɣ. Neɛweq amek ara wen-nexdem. Ma nehder-d yid-wen, ad ɣ-d-ɛeksen. Ma ur d-nehdir ara, ad s-tinim yettcennif. Tedduḍ yid-i. Sɛiɣ tiqejjirin ara yeddun yid-i. Taqadumt ara rekben yid-i i ṭunubil. Wa Ɛmiruc! Wa Ɛmiruc! Ax, awi-yas i leɛnaya-k abala-agi. Awi-yas-t kečč. Awi, ha? Twalaḍ tislit-inna-nneɣ i teḥṛec? Ass-nni ad akka tekker yid-neɣ. Teɛǧeb-am lḥal akka-hin, ah? Tẓunun ɣer dagi, nettat ad txeddem ccɣel. Yella wufan yugi ad yesɛu tislit ad t-yettɛawanen. Nekk tura ɛyiɣ. Yerna tusmeḍ, neɣ? Deg wacu ara asmeɣ? Deg wacu ara tasmeḍ? Ur ẓriɣ ara. La tqeddec fell-aneɣ i sin, neɣ weḥd-i zedɣeɣ deg uxxam-agi, neɣ amek? Dayen, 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 dayen. Ur d-tufiḍ ara melmi ara teddzeḍ abeqqa-nni arma teddzeḍ tura? Tawaɣit-iw. Ad tezziḍ, ad tezziḍ, ad d-tuɣaleḍ alammi d dagi. Yaxi dayen nemsefham. Tenniḍ-d ur ceɛɛel ara times, ur tt-ceɛɛleɣ ara. Tura ma tebɣiḍ ad d-tessaliḍ lgaz-nni-inu, tura ad ten-id-ddmeɣ, ad am-sekreɣ inu babaqaq n ddexxan dagi. I tebɣiḍ ad tsekreḍ ababaq, ṣubb ar tmazirt, mačči dagini. Ur ttṣubbuɣ ara. Dagi ara tt-id-sekreɣ. Isker-itt-id ihi ad nwali. Rnu, rnu, ad twaliḍ ma ur tecɛil ara. Ah, tebdiḍ daɣen tceɛleḍ. I tura tedduḍ ɣer Belqasem? Acu ara xedmeɣ akka nekk ɣer Belqasem? Yehlek! Tumneḍ yehlek Belqasem? Ur yehlik, ur d-ulek d asneɛmel i yesneɛmil. Aẓ acu yebɣa Belqasem? Yebɣa tibananin, titteffaḥin, yebɣa cwiya n teḥluqin, tiqaqacin. Ad s-id-tekcem lǧiran, ad s-id-awin ad acumi yecumi. Twalaḍ akka? Tɣileḍ armi tesneɛmaleḍ keččini medden akk sneɛmilen. Iṣar, d asneɛmel i sneɛmileɣ. Ih, netta daɣen di yettɛanad, ayen i xedmeɣ, ad t-yexdem. Ad ttɛanaden medden ayen yelhan, mačči d lehlak. Yerna, ṣafi, ula d kečč mi akken thelkeḍ ihi ṭṭmeɛ, ad tḍemɛeḍ ad k-d-awin lǧiran. Maman, Taǧudiṭ? Ah, je suis curieuse de savoir anwa-t wagi. Wagi d Belqasem. La femme n Faṭima-nni iqeṣṣren yid-neɣ, d argaz-is. Ah oui, je m'en souviens d'eux, c'est vrai. A Taǧudiṭ, yeɛǧeb-iyi lḥal amek i s-tesfehmeḍ. Lmuhim netta tefhem. Ih, tefhem, tefhem. Ih, tefhem, ih. A Josiane a yelli. Oui. I Sseɛdi-nni-inu anda yella? Ur t-walaɣ ara. Tura kan walaɣ-t yeffeɣ, je crois iruḥ ar tḥanut. Awi-d tura s wacu ara s-d-qḍuɣ, awi-d. Tagi telha. Ass-nni mi helkeɣ nekkini, iruḥ-d am netta am tmeṭṭut-is, ɛelqen-d leḥnak-nsen. Ulac. Ay axeṣṣar-iw, d lɛib ad kecmeɣ ɣer umufus inɛussen d ilmawen. Iruḥ kemmini diɣ, ɛelq leḥnak-im. Nekkini ttsetḥiɣ, ur ssardeɣ ara udem-iw s useɣwen am keččini. Wet ihi ar iciwi-m, ma yella kra tesɛiḍ, efk-as. Ya Taǧudiṭ, ya Taǧudiṭ. Wagi ur yettsetḥi ur yettlayi. Ay yefk ar umuḍin ifassen d ilmawen. Ihi ur tedduḍ, ur tedduḍ ara. Ur tedduɣ ara. Ihi nekk ad ruḥeɣ. Telzem-ik kfar tameqqrant, ma uɣaleɣ-d alma yecfa lxaṭer-im. Ɛeṭṭel ihi ad msefhameɣ yid-m. Ula d nekk ad ruḥeɣ ɣer tḥanut ma yella kra i tebɣiḍ. Awi-d ayen tenwiḍ. Ih, ulac. Iceggeɛ-iyi-d yemma ɣur-k. Ma tesɛiḍ ciṭuḥ kan akka n lweqt, ad tawiḍ baba ɣer ṭṭbib, atan yenṭer mliḥ. Iṣurdiyen kan, iṣurdiyen. Mi ad awiɣ Ziri. Iṣurdiyen, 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 iṣurdiyen. Abrid-agi ad teqliḥeɣ. C'est la première fois nwala iṣurdiyen n Belqa. Ḥakim! Ad twalaḍ akk Saɛdi-nni-inu? Atan ulac takeṛṛust-is. Saɛdi? Ur d-iban ara dagi Saɛdi, aql-i dagi weḥd-i. Takeṛṛust-agi acu tt-yuɣen ɛni tehlek? Ulac acu tt-yuɣen, ulac acu tt-yuɣen. Ula d nekkini aql-i lḥemdullah. Muqel ameddakel-nni-inek, atan yehlek ugeswaḥ. Ameddakel-iw? Ih, Belqa. Yah? Ih, waqil ur teskaddeb ara Lǧudit-nni. Ur teskaddeb ara, truḥ yelli-s-nni ma ad tawiḍ baba ɣer ṭṭbib. Aql-aɣ nettraǧu. Ṣafi, d kečč ara t-yawi. D nekk, ih. Wissen kan ma tawiḍ akken i tewwiḍ akken i k-yumayen neɣ ad tḥadreḍ. Ah, dagi d ccɣel-iw. Ẓer Krim ur iḥemmel ara kridi, ur iḥemmel ara la facilité. Mais, ad s-kemmleɣ nekkini. Yah? Ih. A weddi, Belqasem meskin. Ur yesɛi ara. Ḥadret, ḥadret, yernu atan yehlek. Ur yesɛi ara. Ihi d nekk i yesɛan. Yernu mi iɣaḍ-ik, xelṣ-as lkursa-agi. S ttawil a Fati. D bnadem i d-iwin d taberwiḥt. Iḍan-iw ad ten-salaḥ. S ttawil kan, s ttawil. Acu t-yuɣen akka a Fati? A ziɣ d tidet yenṭer waqila. Lxir kan. Ur yi-testeqsiḍ nekk acu i yuɣen. Ad testeqsiḍ Faṭima. Ɛni yesderɣel-ik Rebbi a Bergaz, jamais ad tbeddlem kunwi taddart-agi. Ah, kif kif a Belqa, kif kif. Ad k-id-steqsiɣ kečči neɣ nettat kif kif. D acu i k-yuɣen akka-agi? Ah, yella kra teččiḍ? Iwala aqal d arubu, ur ččiɣ ara. Iban ččiɣ. Acu teččiḍ ihelk-ik, acu teččiḍ ihelk-ik? Ṣafi, ɛla ḥsab iseqsiyen akin keččina nuɣal ar uxxam, yak? Ur nettruḥ ara ar ṭṭbib ad ɣ-d-idawi, nuɣal ar uxxam. Kečč ad ɣ-idawin, yak? Wellah a Dda Bergaz, lukan ad ak-iniɣ tikkelt-agi, ar tili kan qrib d li-d-tceggeɛ Lǧudit ad teddu yid-i s asif. Lǧudit, truḥ ar Paris, mačči ar wasif. Sliɣ-ak-n. Deg makken tikkelt-nni iɛeddan, tefka-yi taqendurt terna-yi-d timeḥram. Tettu tigeṭṭumin n plakyu. Cct! Cct! Yenna-d susem. Ad d-yefk Rebbi ccfa a Bergaz. S leɛqel kan, s leɛqel, s leɛqel, s leɛqel, s leɛqel, s leɛqel. Ha, iyya, iyya, iyya. Nniɣ-am tcekkeṛ. Sadi tt-id ar deffir. Ali a ṭunubil. Ad neqruḥ Rebbi waḍ n lɛebd. Iyya. Taddim, taddim. Ali a ṭunubil. Ali a ṭunubil. Lmuhim xelleṣ, ad aliɣ. Ma bɣiḍ ad tɛeddiḍ ad tnehreḍ, ɛeddi. Ma dinna yuɣ-itt Belqasem akka tewwin akka. Ula d keččini yuɣ-itent. Daymi d-iqubḥ akken i dihinna. Alukan mačči d tameṭṭut-is i setḥa, ala sinin ikemmel-as ilaq ad twaliḍ. Axir ass-a. Ah, ya Dda Rafeq, ça va? Labas? Labas, anda terriḍ akka, ad k-ttnadiɣ. Takeṛṛust ulac-itt dihin. Ah, justement, tin wwiɣ lavage. Ufiɣ la chaîne dɣa ǧǧiɣ-as tisura-nni ad d-uɣaleɣ akka cwiya. Après, ad ruḥeɣ ɣer Fḍar. Aql-i ma d tura. Yah, amek tewteḍ d ameqdaf si lavage ar dagi ɣer Fḍar? Meqqar akka ciṭuḥ nnefs. Ad nelḥu cwiya ad nemmekti ussan. Ad iliɣ yebda yettuɣal-ik-id wul ar tmurt. Yelha. Akka i tɣiḍ a Bergaz. Iḍelli, yenna-k, in-as i baba, ahat kečč ad yaɣ awal. Yebɣa ad yuli yesker akken agemmaḍ. D kečč i yebɣa ad yawi, mačči d netta ad d-yuɣalen. Aywi! Kini awah, qerriḥ diddi. Vive iṭij! Ula d yella yiṭij a baba. Walaɣ tiṭij-nni. Wellah a Bergaz a gma. Alamma nekk i yesɛan akazyu am wagi, ma tuqeɛ-d lmeɛna-nni n yiṭij, nni n ubeḥri, ad wen-ǧǧeɣ ula d taḥanut-agi. Twalaḍ? Ih, ad ruḥeɣ ar dinna, ad d-ṛebbiɣ leḥnak am netta. Netta asmi iruḥ sagi yella iḍɛef, cfiɣ-as. Qqaren, Allah ibarek, Allah ibarek. Allah ibarek igenni. Ad d-nini, Allah ibarek, Allah ibarek. Akka. Tura ma d agla d Fransa yenna. Ma tebɣa temɣart-nni akka kra n wass, ad nruḥ ad d-nḥewwes. Ṣaḥa, ma d iɣimi, xaṭi. Ẓriɣ baba ma truḥeḍ, ad ak-yeɛǧeb lḥal. Après kečč ad d-yini ur ttuɣaleɣ ara ar tmurt. Akka, ibergaz yami ttmeḍran. Acḥal imɣaren iruḥen, ur d-uɣalen ara. Yani ihi, ad nruḥ ad d-nmerreḥ, après ṭixer akka ad d-ttuɣaleɣ ara. Yani, ad nruḥ ar tmidegt n Mellul, yan. Wallah, ṣaḥ, iya. Akka a Dda Labaǧ, akka. Merrḥet, merrḥet. Ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. Allah yesselmek. Kem-isellem Rebbi, kem-isellem Rebbi. I yecbeḥ wexxam-agi n Mata Lǧudit, yak nniɣ-am. Ini-d Allah ibarek, ini. Mi tenniḍ a gma, wellah, ar as-tenniḍ d aggur n lɛid i d-yerzan fell-as. Kem-iɛuzz Rebbi. Yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa a weltma. Kem-iɛuzz Rebbi. Amek meḥsub kemm tusiḍ s axxam-iw, nekk ttaseɣ ara s axxam. Voilà. Ma d lḥaǧ, wallahi lɛaḍim, a mmi-s nniɣ ar tedduḍ yid-i ar tmurt, meqqar ad yesɛeddi yiwen yiḍ yid-neɣ. Mreḥba yes-wen. Yernu, naqal yugi ad d-yeddu. Alamma s-nniɣ, wellah ar bergaz ar d-yezɛef fell-ak yernu mliḥ. Dɣa yuɣal yedda. Ɛeslama-inek. Ɛeslama. Ɛeslama-inek. Ɛeslama-inek, bergaz, amek i tettiliḍ? Ɛeslama-inek. Ɛeslama, ça va xalti? Labas, la famille, ça va? La santé, ça va? Allah ibarek, Allah ibarek, Allah ibarek. Ferḥeɣ yes-wen, ferḥeɣ yes-wen. Acu kan a bergaz, semḥen. Neččur-ak-d axxam. Ah, d ayen la ttwaliɣ, meɛna, lɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen, ferḥeɣ yes-wen, tawwurt n wexxam-iw teldi. Allah yesselmek. Ad k-iɛuzz Rebbi. Allah yesselmek, Allah yesselmek. A bergaz, axxam-agi-inek yecbeḥ, Allah ibarek. Allah ibarek fik, Allah ibarek fik, twalaḍ. Xas akka bniɣ s lǧiha-in akkin, meɛna tazeqqa-agi taqdimt jemɛeɣ-tt. Nekkini tanaṣlit, tanaṣlit, tanaṣlit. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ay a Nna Lǧudit, i tṛumit-agi n wi tt-ilan? Nnaɣ a Sekkura, d tameṭṭut n Sseɛdi-inu. Iyyah, Allah ibarek. Voilà. Ɛzizen. Dis, maman, anwa wigi? C'est ta famille? A Luẓyan a yelli, oh, tesɛerqeḍ-iyi-t a Juzyan a yelli. Wigad-agi tura kul wa anwa-t. Aha kan ṭran ma tḥerceḍ af-iten-id. Je les connais pas. Tebɣa ad tẓer. Ay aḍeggal, ay aḥeqqan, yak ulac ajenwi-nni tura? Ah, ajenwi ulac-it, ulac-it. Meɛna llant tqubac, ha-tent-i. Ay argaz, ur ssexlaɛ ara, lḥaǧ yusa-d ɣur-neɣ d inebgi. Awah, ɛni-as abrid i ttɛedday ɣef uccen. Asneɣ bergaz, d anecreḥ kan i yettnecreḥ, yak akka. Akka, akka. Tura, steɛfut, mi teɛfam, ad neffeɣ. Ladan atan mazal ur yettedden ara. Mi teɛfam, ad nruḥ ad nḥewwes i taddart, ad nɛeddi akk tizurbatin-is. Ncallah, ncallah. Ncallah, ncallah. Tislit n Zaki. Titi, wallah ibarek. Tecbeḥ. Nniɣ-as, ma tzemreḍ ad tiniḍ i mmi-m, i Sɛdi s-teqqareḍ. Sɛdi, ih. Ma yezmer ad d-yaf i yiwet i mmi-s n weltma. Ad iḥuǧ. Acḥal akka din i yella ulac zzher. La lekwaɣeḍ, la. Ad s-d-yafen. Xaṭer tiṛumyin-agi ṭṭuqtent. Am spupyin di tḥanut. Ɛeddi kan teddmeḍ, telḥuḍ. Dis, maman, acu d-nnan? Ulac a yelli, ulac, écoute pas, écoute pas. Alḥemdulillah a sidi. Acḥal akka lkurs akken tura? Ẓid Belqasem. Qqaren-as i taddart-agi, Krimu d ṣṣameṭ. Krimu ḥaca iṣurdiyen i iḥemmel. Krimu yettnaɣ ɣef tyuẓaḍ. Ha? Eh ben, c'est faux. C'est faux, eh! Ah, tura berka ur ttɣenni-yi-d ara, ur ttkemmil-iyi-d ara lehlak nniḍen. Ah, acḥal akka lkurs akken tura, nṭeq, ah. Eh ben, a Dda Belqasem, lkurs-agi ad k-tt-ḥesbeɣ baṭel. Baṭel? Baṭel ad k-tt-ḥesbeɣ, awi-d kan ḥlu. Wa truḥem ad isahel Rebbi fell-awen, wa ṣaḥa fṭurkum. Yeɛni ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, ur skiddib ara. Yeɛni kun d bergaz ad tawiḍ akka am nekkini? Awah. Winna ad ixelleṣ. Annaɣ ay argaz. Acu n tmarikirin ma theddreḍ ɣef bergaz akkagi? Ha? Anaɣ d lǧar-nneɣ. Yerna seg llin akken yesteqsa-d akk fell-ak. Ay, awi kan daki a madam. D lumuṛ n yergazen. Yah! Ey! Ṭṭef ihi ddwa-k, ruḥ zwir uxxam tura tebɛeḍ. Aya tura k-ṭṭfeɣ afus. Ruḥ i m-d-nniɣ, ḥliɣ, ruḥ. Thelkeḍ seg llin? Teḥliḍ tura? Aql-i ruḥeɣ. Lḥu, ruḥ. Ad kem-id-ɛawneɣ ad nawi rrwaḥ-i. Yak mačči ad tqabaleḍ ay aneggar, tbeɛ yemma-k. Addu. Seyyeq. Akka, akka ṭṭfen ifassen-iw. Wellah ar txellṣeḍ tagmart d yelli-s. Ccah, wellah ar ufiɣ d iman-iw. Tecbeḥ taddart-nneɣ a lḥaǧ, tecbeḥ. Tecbeḥ, Allah ibarek. Yernu a lḥaǧ, nniɣ-ak ad tedduḍ ar tmurt, naqal tenniḍ-iyi-d xaṭi. Akka, lxir-ik d ameqqran a Mḥend. Wamma terwi acu ara s-iruḥen. A lḥaǧ, twalaḍ tazemmurt-ihin akin tameqqrant ihin? Ay, yiwwas uliɣ ad tt-id-zwiɣ, ruḥeɣ-d zinna. Ay, smekta-yi-d a lḥaǧ. Yiwen ar dihenna, yella izeggi s umuxtaf, s ufellaɛ. Dɣa iruḥ-d bbeq s wanzaren. Qrib, qrib rẓen wanzaren-is, ad yuɣal am ubuksur. Ay, yerna yehwa-yas kan ɣezzif am umuxtaf. Ini-as keččini. A lḥaǧ, a tura tebɣiḍ ad k-iniɣ ndemmeɣ mi k-id-wwiɣ ar tmurt. Qader iman-ik a lḥaǧ. Daɣenni. Amextaf ad yeqqim d amextaf. Ahi, bɣu-tt neɣ qqim. Aḍes a lḥaǧ, aḍes, aḍes. Ttqeṣṣir, ttqeṣṣir a Mḥend. Qeṣṣer. Ha-t-an fersen kullec. Ah, teḥṣiḍ kan a lḥaǧ, ad nebdu d-iddu. Ilaq ad fersen, ttilin izerman. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim a lḥaǧ, mi d-nnan awal kan ad tenṭew. D acu k-yuɣ? Aywa, tettagadeḍ ula d izerman daɣen. Sefhem-as a Mḥend di leɛnaya-k, dayen. Azrem, ma ur tewwiḍ ara, ur k-yettaweḍ ara. A lweqt-agi, d lɛibad i d izerman. Ya, a nnbi qileɣ. Ay aḍeggal, mačči d Si Belqasem win ad twaliḍ ɣer dihin? D win i tettwaliḍ ɣer dihin, d netta s timmad-is. Ala tettwaliḍ, ha, acu i ixeddem Remḍan, tuffɣa n leɛqel fi Remḍan. Yernu akken ad twaliɣ ay sqejdiḥ. Ay cebba-yi Rebbi, mačči akk d tamsalt n l'estomac-in. Awah, nekk ad wen-iniɣ atan si tikkelt ɣer tayeḍ ay yettaṭṭaf ammas-is, ma ulac ad s-yeɣli. Tihin mačči d tiyita uɛebbuḍ, d tiyita n wammas. Ay a lḥaǧ, ur tessineḍ ara awal deg i t-yessnen, ay ugar-ik. Awah-nni aɛebbuḍ-is, ay yekkat seg uqerru almi d iḍarren, ad aɛebbuḍ akk i yemmug. A ccafuɛa! Ih. Wa Si Belqasem! Wa Si Belqasem! Wa Si Belqasem! Ah, ad iniɣ ur yi-d-ɛqileḍ ara. Ah, ya Mḥend, ah, ya Mḥend, amek ur k-d-ɛqileɣ ara? Lɛeslama. Lɛeslama-k a taddart. Amek ur k-id-ɛqileɣ? Yaxi ceggɛeɣ-as sslam i Bergaz, ur k-id-yenni ara yeɛni? Aql-i zdat-s, wellah ma yenna-t-id. Sslam-nni-inek, tenniḍ-t-id din, yeɣli din. Wellah ar rǧiɣ. I wakken wa takka, Allah ibarek, teɣzi tehri. Barik fik. Wagi d lḥaǧ Mečči. D lǧar-iw dinna di lɛaṣima. Allah ibarek. Barik fik. Wagi a lḥaǧ. Xerri Si Belqasem, d lǧar-iw dagi. Tselḍa, kamira-tni akkagi, tidak n surveillance, xas ulac di taddart, d netta. Ma yella lexbar i k-ixuṣṣen, ruḥ kan ar ɣur-s, ad k-d-yini acu yeḍran. Din ɣef tqamumt-is. Lɛeslama-k a taddart, lɛeslama-nnek. Ah, yerra-k-id ula taddart, a Mḥend, teɛǧeb-ik ciṭuḥ taddart-i? Ḥemmleɣ ad d-aseɣ ɣer tmurt. Dagi ttḥulfuɣ steɛfuyeɣ. Dihinna yenɣa-yaneɣ zzhir n tkeṛṛusin, kullec ddiq. Bezzaf. Ma ad d-aseɣ ɣer dagi, ttafeɣ iman-iw ḥelluɣ. Ah, d tidet, lḥaǧa-agi d tizzegzewt, ttjur, a sidi, tijeǧǧigin, ifrax. Ah, ma nniɣ-ak d lǧennet, d lǧennet. Ad yeḥlu win d amuḍin. Ma d imdanen, anda teddiḍ kif kif. Ad k-yeɛfu Rebbi. Wagi d awal aneggaru, wagi d awal. Belqasem iḥellu ma yeffeɣ si taddart. La, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a lḥaǧ. Ḍher akka a lḥaǧ. Amek ihi tura? Tebɣiḍ ad nerr akka s axxam? Tebɣiḍ ad nerr akka kan, ruḥ ad nkemmel lḥewwes? Acu ara k-iniɣ? Yemken tura d lweqt ad taddar. Ad nruḥ kan ad nheggi iman-nneɣ. Akken tebɣiḍ. Ass-agi d kečč i d inebgi. Yeɛfu Rebbi. Ah, d izmawen ziɣ. Illuẓ ay aḍeggal, illuẓ. Wissen ansi akka d-cqan? Saɛet a Krimu. Ah, sslam-awen. Assalamu ɛlikum. Ah, sslam-awen. Ah, kečč a Mḥend aya. Ah, d nekk aya, aql-i s timmad-iw. Aql-ak terẓiḍ taddart-agi neɣ ass-agi? Ha? Yernu yemken ahat dagi ad rẓen lmeɣreb. Ad tafeḍ ur tesɛiḍ ara ɛni acḥal ssaɛa. Ah, yella bergaz aḍeggal-iw. Ah, lḥemdullah mi tt-tesɛiḍ, lḥemdullah. Acḥal teččureḍ d awal. Anwa yeččuren d awal, d nekkini neɣ d keččini? Ah, d kečč i yeččuren d awal. Ayen Mḥend akk yesɛa le droit ad d-yas ar taddart. Ur yesɛi ara le droit ad tt-id-iẓur, mačči dagi i ilul, mačči dagi i iɛac, mačči sagi i iruḥ. Ḥawez-it si taddart, ḥawez-it. Atentaya. Ah, taddart-agi d lmuḥal ad beddlen. Ruḥ tura keččini, sefhem-as. A Si Belqasem, isteqsa-yi-d nekkini, terriḍ-as keččini. Ad thelkeḍ, susem. Ala, wet-iyi-d axir. Wet-iyi-d, wet-iyi-d. Awa, ttqadar ciṭuḥ. Wallah. Tagi telha. Nniɣ-ak a Krimu. Awagi d Remḍan. Imdanen akk wwan ɣef sebba yellan. I umbeɛd wwan ɣef sebba yellan, nnan-d Belqasem yehlek, neɣ nnan-d yekribi, neɣ nnan-d yeggugem maḍi. Wzen imeslayen-ik, a monsieur. Akka wezneɣ-ten, xaṭer kečč i d-iggaren tisuqas-ik. Yerna zeɛma keččini a Krimu, yaxi d kečč i yiwen ar ṭṭbib neɣ ala? Telliḍ din mi d-yenna la fatigue d ɛeyyu neɣ ala? Justement, imi teɛyiḍ, ha? Ayɣer ur teqqimeḍ ara deg uxxam ad tekkseḍ ɣef yiman-ik? Meɛna keččini, ha? Ilaq ad teffɣeḍ ɣer uzniq, a wi d-ikecmen, a wi yeffɣen, acu d-isewwa, acu yečča wa, ilaq d anbac kan di lɣaci, d anbac. Yehwa-yi. Yehwa-yi, a sidi. Voilà. Voilà. Ad tɣelbeḍ tadɣaɣat. Kan akka. Atan Allah ibarek, teṭhelleḍ di ṭunubil-agi-inek. Ad ibɛed Rebbi fell-as tiṭ. Ncallah a lḥaǧ, ncallah. Ad ibarek Rebbi akk ayen tesɛiḍ. Ma acu ara k-iniɣ? Wallah lɛaḍim ar ihwa-yi kan ttnitwayiɣ-tt. Uman akka iɛeddan, ufiɣ tiyuzaḍ s ufella-ines, si premier étage. Wallah! Ɛenna-k Rebbi. Wallah! Ula ar telha tagi. La tettaḍsaḍ, ya yeɛǧeb-ik lḥal. Eh, tettru. La tettaḍsaḍ, normal. Ya ufaqeɣ-ak a Krimu, ah. Kunwi ur tettbeddilem ara. Ẓriɣ lhedra ɛla yaziḍ-iw, lmeɛna ɛla ǧari. Nniɣ-ak a Krimu, Si Belqasem, ay lqeḍ sin wawalen-nni. Wagi i d-tewwi si Lezzayer. D widak. Tura xẓer kan tura kečč sin wawalen-agi i k-id-yeggran dagi, amek ara sen-nexdem? Awal akk ad taɣeḍ awal-iw, ara sen-ternuḍ i netta. Ahat i ten-yeḥwiǧ anda nniḍen. Ad ten-yeḥwiǧ, iban kan. Lyaziḍi. Yal yal ad nruḥ, yal. Yesɛa lfaḍur-ik, kif ad tedduḍ neɣ ad k-neǧǧ. Ma ddiɣ kif kif, ma qqimeɣ kif kif, i kun akk. Iṣaḥ lfaḍur-ik, neǧǧa-yak lehna. Ṣaḥa fṭurkum. Ur ken-ttɛeṭṭileɣ ara, ad nruḥeɣ. Meɛna timlilt di lqahwa, ah? Ncallah. Allah ibarek, kul lxir yers-d. Ay a Nna Taǧuldit, la tettraḥ ccerba-agi ay ack-itt. Wellah ar waqila tif tin n Lezzayer. Ma nniɣ-as Kura, ass-agi d Luẓyan i tt-id-yessewwen. Ad teččem ccerba n Fransa ass-agi. Josiane, maman, c'est Josiane. Et en plus, mačči kan d ccerba i xemmeɣ. I Josiane, yelli-s n trumit? Yelli-s n trumit, lameɛna ḥuddu fell-as. Tettuẓum Remḍan am nekkni, yerna teṭṭef di leɛwayed-nneɣ. Ihi ccwi. Ad tecbuḍ di ṛṛeḥma. Amek a lḥaǧ? Ad teɛjeb-ik cwiṭ taddart-nneɣ? Ma teɛjeb-iyi kan. Labeɛda tamazirt-agi iweksan. Ad yeḥlu wi llan d amuḍin. Ẓiḍ ad k-d-iniɣ a Bergaz, a lukan ufiɣ ad zedɣeɣ kan dagi, ur ttuɣaleɣ ara Lezzayer. Ad tzedɣeḍ dagi ar ɣur-i. Acu d-tenniḍ? Igerrez, ha? A lḥaǧ, aya dagi di tmurt, ad k-icebbi Rebbi ɣef la carte postale i tleḥḥuḍ. Lukan ad teqqimeḍ dagi a lḥaǧ, kra n wussan akka, ad txalḍeḍ ixertumen-agi nesɛa dagi, ad teṭṭfeḍ la carte postale-agi, ad tcergeḍ, ad teṭṭfeḍ abrid qbala ɣer Lezzayer. Ini-yi anda ara d-aɣeɣ luḍu? Ad taɣeḍ luḍu? Allah ar dayen a lḥaǧ. Sseɛd-inu izenz-it akk. Mačči d l'euro, d luḍu, d luḍu. Akken ad heggiɣ iman-iw i tẓallit. Ah, luḍu! Ur yi-nefhimeɣ ara. Ruḥ akkagi d akessar-inna, ad tafeḍ amḍiq. Mi tefriḍ ccɣel-ik, uɣal-d ar dagi ad teẓẓalleḍ. Nekk, Allah. Ad iqbel Rebbi a lḥaǧ. Ṣaḥit a mmi. Nneɣ ay argaz daɣen i keččini. Acu? Argaz-agi k-yeqqar ay luḍu ad iẓẓall, kečč tḍebbreḍ-as ar l'euro. Ih, d lǧudit, ih, d lǧudit. Luḍu yuɣal d l'euro. Tḥeccmeḍ ay argaz. Oh, dayen ur s-fhimeɣ ara. Yernu aɛebbuḍ, atan yegzem si laẓ. Ula ccix-agi atan yexdem zzkara. Acḥal-agi yettedden di lawan, ass-agi ur ẓriɣ ara d acu i t-yuɣen akkagi. Ur yexdim ara zzkara. Teẓriḍ mkul ass irennu dqiqa neɣ snat. Ass-agi mačči s dqiqa i yerna, ass-agi yerna ssaɛa. Tagi d tuffɣa n leɛqel. Ah ya baba, d acu akka k-yuɣen akkagi? Amek? Tṣebreḍ akk seg ṣṣbeḥ arma d tura, deg ula d ciṭ-agi i d-mazal ur tezmireḍ ad tkemmleḍ. Aha kan ṣber, aha. Ah ya mmi-s n weltma, d hder s akk annect-agi n lxir akk-nni ad tettwaliḍ kan. Iẓerman-ik ad nnaɣ. Ah ya wxali, akk ad teẓer nekkni di Fransa. Ur tteddun ara arma d 10:30 deg yiḍ. Yerna ṣṣber normal, yerna d ixeddamen. Amek? 10:30? 10:30, ih. Ini-as ad k-d-yini José. Ah oui, c'est vrai, papa. Imagine, à 22h30. Kunwi, mačči yiwwas i tettuẓumem. Ilaq kul ass ad yettwaḥsab d yumayen. 15 n yum berka. Lḥaṣul-a, dayen, dayen, gummaɣ ad ṣebreɣ. A lukan ad yernu cwiya ccix-agi, ad t-leqqmeɣ. Tura ad t-id-awiɣ s uqerruy daxel n ccerban. Ass-agi a papa Bergaz, xemmeɣ kullec weḥd-i. Imagine maman, elle n'a rien fait. Tferreǧ kan fell-i. Mama-m talǧudit, mi ara taf ɣef anwa ara tekrez, ad tettḥibbi akkenni. Tḥemmel ad teqqim ad tferreǧ. Akken i s-qqaren, win zeɛfen warẓeẓen, ad d-yerzef ɣef yibẓaẓen. Daɣen kemmi. A mmi-s n weltma, icebba Rebbi mazal-iten kan am zik akkenni. Ah ya wxali, baba akked yemma, si zik akkagi, am umcic d uɣerda. D acu? Mi tewweḍ ɣer tin n ṣṣeḥ, wa ur yezmir ad yefk afus ɣef wayeḍ. Mačči am igad-agi n tura. Anda tella teḥsirt-nni n tẓallit? Attan dagi teḥsirt a lḥaǧ, attan dagi. Aṣber tura ar di direct si lmekla. I lqebla dɣa, akka neɣ akka? Lqebla akka, akka a lḥaǧ, akka. Akka, ih. Qqim tura, qqim. Neqqim, ih. Ḥader kan meɛna, si rriḥa-yagi n lmakla, ad k-teɛreq lqebla a lḥaǧ. Ihi, am akka-agi, ṭṭɛam yezwar taẓallit. Awah, ccix-agi aql-i nniɣ-awen, waqila, s acu i t-yeṭṭfen akkagi? Ad wen-d-awiɣ taqsiṭ si leɛḍil. Xas, xas. Ad d-nawi lweqt. Ihi, a sidi, welbaba-inu, tagi ɣef yiwen akken i yeznuzuy ddewwara. Ddewwara. Yiwen wass, yewwi-d ddewwara ar ssuq. Yeṭṭef-itt dinna si ṣṣbeḥ, ara yettarju ara yaɣen. Win i d-yusan, a sidi, acḥal n ddewwara, netta a s-yerr. Sakin ad iruḥ winna. Kan akkenni, alammi i d-yeṭṭef azal. Ala ttezzin fell-as yizan, yiwen ur yuɣ. Qqaren-as kan acḥal ur ttruḥun. Yuɣal yezɛef. Yenna-yas tikkelt-agi, win ara d-iɛawden ad d-yesteqsi, ur yettaɣ ara, ad s-mekkneɣ s ddewwara-agi ar wudem. Akken i cwiya, atan iɛedda-d yiwen uṛeḥwi. Aṛeḥwi-nni yesteqsa-t. Yenna-yas, anɛam ay argaz lɛali, acḥal akka ddewwara-nni? Yenna-yas-id, ha-t-aya acḥal. Wala iger aquddim iruḥ ad iruḥ. Akken i yefhem belli ur yettaɣ ara kan, ircem-it, hop, ar wudem. Ilseq-as-tt, ilseq-as-tt. Aṛeḥwi-nni s izɛef Ṛebbi, iruḥ qbala ar Sidi Sselṭan, icetka fell-as. Skerkren-d bab n ddewwara-nni. Yenna-yas Sselṭan, amek akkagi, a winnat? D kečč i yewten argaz s ddewwara? Yenna-yas, anɛam a Sidi Sselṭan, d nekk. Yenna-yas, amek akka ara tewteḍ argaz s ddewwara? Yenna-yas, anɛam a Sidi Sselṭan. Ṣella f nnbi. Ṣella ɛli wa sellama. Yenna-yas, anɛam a Sidi Sselṭan. Ṣella f nnbi. Ṣella ɛli wa sellama. Anɛam a Sidi Sselṭan. Ṣella f nnbi. Ṣella ɛli wa sellama. Yenna-yas Sidi Sselṭan, ah, tura berka-yaɣ, argaz, ṣella f nnbi, ṣella f nnbi. Ini-d d acu tesɛiḍ ad t-id-tiniḍ, thenniḍ-aɣ. Yenna-yas, anɛam a Sidi Sselṭan, ṣṣlat nnbi, tzeɛfeḍ fell-as. Acu kini, win d-yesteqsan acḥal ddewreɣ ad iwet ad iɛeddi, ur zeɛfayeɣ ara. Yeɛǧeb-awen, ah? Aha kan, kečč hdi-k imeẓẓuɣen-iw. Mačči d ccix ara yettaddren akkagi? Ah, sliɣ-as. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Ah, bismillah, bismillah, bismillah. Ah, wihi qerrfet, mekknet, mekknet. Ah, kunwi, aṣ-d akkagi ad teččem. Neɣ ɛni ur tesɛam ara lḥeqq ad thedrem? Meɛna tesɛam lḥeqq ad teččem. Aya, bismillah, aya. Awi-d akka. Ɛemṛ-as ccamra. Awa, d taqsiṭ-agi i yettarju. Ɛemṛ-as ccerba, a yelli. Ṣaḥa. A xali, ya. Ah, akka a xali. Baba-k ifejji laẓ. Ah, akka. Ah, normalement, les femmes d'abord, hein. Ah, dagi, les femmes d'abord, neɣ les hommes d'abord, ač kan. A Luzyana, a yelli. Oui. Ɛemṛ-as ccerba, ɛemṛ-as. Oh, t'arrives pas à dire Josiane, hein, à la fin, c'est trop, hein. Ah, à la fin, c'est trop, c'est trop. Ah, Josiane. Ur iɛeyyu ur yettaɛdaz, ur iɛeyyu ur yettaɛdaz, yeṭṭenṭun yettnagas, yeččeqlil-itt lǧudit, yeččeqlil-itt lǧudit. Di kul tamsalt d argaz, di kul tamsalt d argaz, ɣur-k ma t-id-yali lgaz, ayen yuɛa yesrudit, ayen yuɛa yesrudit. Bergaz ya bergaz. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw, d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad ḥerzeɣ. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw, d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad ḥerzeɣ. Bergaz ɣef argaz-iw, d netta i d lkenz-iw, d netta i d lkenz-iw, d kulci-w d lɛezz-iw, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Di kul lmakla ifaz, di kul lmakla ifaz. Gar iḍebsiyen yettɛawaz, ma itett alamma yettwaɣ, ma itett alamma yettwaɣ. Annaɣ a Bergaz! Bergaz mačči kan d isem, kulci-nnes d lexsem, iṣeḥḥa neɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, ttemɛassan am tnuḍin. Bergaz mačči kan d isem, kulci-nnes d lexsem, iṣeḥḥa neɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, ttemɛassan am tnuḍin. Krim-nni d lhem, dṛahem kan dṛahem, dṛahem kan dṛahem, ur yefhim ur ifehhem, d ṣṣameṭ d amqennin, d ṣṣameṭ d amqennin. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Čaqlala d wemdebbaz, čaqlala d wemdebbaz, ma txuṣṣ ccemma umehraz, ad yeddebdeb ay aḥnin, ad yeddebdeb ay aḥnin. Bergaz ya bergaz. Ɛeslama-nwen, mṛeḥba yes-wen. Allah yesselmek. Kem-iselm Ṛebbi, kem-iselm Ṛebbi. I yecbeḥ wexxam-agi-inem a Talǧudit. Yak nniɣ-am. Ini-d Allah ibarek. Mi tenniḍ a gma. Wellah, ar as-tenniḍ d aggur n lɛid i d-yerzan fell-as. Kem-iɛuzz Ṛebbi. Yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa a weltma. Amek meḥsub kemm tusiḍ s axxam-iw, nekk ur d-ttaseɣ ara s axxam. Voilà. Ma d lḥaǧ, Wellah lɛaḍim a mmi-s nniɣ ar tedduḍ yid-i ar tmurt, meqqar ad yesɛeddi yiwen yiḍ yid-neɣ. Mreḥba yes-wen. Yernu, naqal yugi ad d-yeddu. Alamma s-nniɣ, wellah ar bergaz ar d-yezɛef fell-ak yernu mliḥ. Dɣa yuɣal yedda. Ɛeslama-inek. Ɛeslama. Ɛeslama, ça va xalti? Labas, la famille, ça va? La santé, ça va? Allah ibarek, Allah ibarek, Allah ibarek. Ferḥeɣ yes-wen, ferḥeɣ yes-wen. Acu kan a Bergaz, semḥ-aneɣ. Neččur-ak-d axxam. Ah, la ttwaliɣ, meɛna, lɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen, ferḥeɣ yes-wen, tawwurt n uxxam-iw teldi. Allah yesselmek. Ad k-iɛuzz Rebbi. Allah yesselmek, Allah yesselmek. A Bergaz, axxam-agi yecbeḥ, Allah ibarek. Allah ibarek fik, Allah ibarek fik, twalaḍ. Xas akka bniɣ s lǧiha-ina akkin, meɛna tazeqqa-agi taqdimt jemɛeɣ-tt. Nekkini tanaṣlit, tanaṣlit, tanaṣlit. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ay a Nna Talǧudit, i taṛumit-agi n wi tt-ilan? Nnaɣ a Sekkura, d tameṭṭut n Sseɛdi-inu. Eyyah, Allah ibarek. Voilà. Ɛzizen. Dis, maman, anwa wigi? C'est ta famille? A Luẓyan a yelli, oh, tesɛerqeḍ-iyi-t a Josiane a yelli. Wigad-agi tura kul wa anwa-t. Aha kan ṭran ma tḥerceḍ af-iten-id. Je les connais pas. Tebɣa ad tẓer. Ay aḍeggal, ay aḥeqqan, yak ulac ajenwi-nni tura? Ah, ajenwi ulac-it, ulac-it. Meɛna llant tqubac, ha-tent-i. Ay argaz, ur ssexlaɛ ara, lḥaǧ yusa-d ɣur-neɣ d inebgi. Awah, ɛni-as abrid i ttɛedday ɣef uccen. Ssneɣ Bergaz, d anecreḥ kan i yettnecreḥ, yak akka. Akka, akka. Tura, steɛfut, mi teɛfam, ad neffeɣ. Nada, atan mazal ur yettedden ara. Mi teɛfam, ad nruḥ ad nḥewwes i taddart, ad nɛeddi akk tizurbatin-is. Ncallah, ncallah. Ncallah, ncallah. Tislit n Zaki. Titi, Allah ibarek. Tecbeḥ. Nniɣ-as, ma tzemreḍ ad tiniḍ i mmi-m, i Sɛdi s-teqqareḍ. Sɛdi, ih. Ma yezmer ad d-yaf Yawet i mmi-s n weltma. Ad iḥuǧ. Acḥal akka din i yella ulac zzher. La lekwaɣeḍ, la. Ad s-d-yafen. Xaṭer tiṛumyin-agi ṭṭuqtent. Am tpupyin di tḥanut. Ɛeddi kan teddmeḍ, telḥuḍ. Dis, maman, acu d-nnan? Ulac a yelli, ulac, écoute pas, écoute pas. Lḥemdullah a sidi. Acḥal akka lkurs akken ktu? Ẓid Belqasem. Qam a sidi taddart-agi, Krimu d ṣṣameṭ. Krimu ḥaca iṣurdiyen i iḥemmel. Krimu yettnaɣ ɣef tyuzaḍ. Ha? Eh ben, c'est faux. C'est faux, eh. Ah, tura berka ur ttɣenni-yi-d ara, ur ttkemmil-iyi-d ara lehlak nniḍen. Ah, acḥal akka lkurs akken tura nṭeq, ah. Eh ben, a Dda Belqasem, lkurs-agi ad k-t-ḥesbeɣ baṭel. Baṭel? Baṭel ad k-t-ḥesbeɣ, awi-d kan ḥlu. Wa truḥ ma yesɛa Rebbi fell-awen, wa ṣaḥ fṭurkum. Yeɛni ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, ur skiddib ara. Yeɛni kun d bergaz ad tawiḍ akka am nekkini? Awah. Winna ad ixelleṣ. Annaɣ ay argaz. Acu n tmarikirin ma theddreḍ ɣef bergaz akkagi? Ha? Anaɣ d lǧar-nneɣ. Yerna seg llin akken yesteqsa-d akk fell-ak. Ay, awi kan daki a madam. D lumuṛ n yergazen. Yah! Hey! Ṭṭef ihi ddwa-k, ati ruḥ zwir axxam tura tebɛeḍ. Aya tura k-ṭṭfeɣ afus. Ruḥ i m-d-nniɣ, ḥliɣ, ruḥ. Thelkeḍ seg llin? Teḥliḍ tura? Aql-i ruḥeɣ. Lḥu, ruḥ. Ad kem-id-ɛawneɣ ad nawi lwaḥi. Yak mačči ad tqabaleḍ ayen ggar tbeɛ iman-ik. Addu. Seyyeq. Akka, akka ṭṭfen ifassen-iw. Wellah ar txellṣeḍ tagmart d yelli-s. Ccah, wellah ar ufiɣ d iman-iw. Tecbeḥ taddart-nneɣ a lḥaǧ, tecbeḥ. Tecbeḥ, Allah ibarek. Yernu a lḥaǧ, nniɣ-ak ad tedduḍ ar tmurt, naqal tenniḍ-iyi-d xaṭi. Akka, lxir-ik d ameqqran a Mḥend. Wamma terwi acu ara s-iruḥen. A lḥaǧ, twalaḍ tazemmurt-ihin akin tameqqrant ihin? Ay, yiwwas uliɣ ad tt-id-zwiɣ, ruḥeɣ-d zinna. Ay, smekta-yi-d a lḥaǧ. Yiwen ar dihenna, yella izeggi s umuxtaf, s ufella. Dɣa iruḥ-d bbeq s wanzaren. Qrib, qrib rẓen wanzaren-is, ad yuɣal am ubuksur. Ay, yerna yehwa-yas kan ɣezzif am umuxtaf. Ini-as keččini. A lḥaǧ, a tura tebɣiḍ ad k-iniɣ ndemmeɣ mi k-id-wwiɣ ar tmurt. Qader iman-ik a lḥaǧ. Daɣen-nni. Amuxtaf ad yeqqim d amuxtaf. Ahi, bɣu-tt neɣ qqim. Eḍs a lḥaǧ, eḍs, eḍs. Taqeṣṣrin, ttqeṣṣir a Mḥend. Qeṣṣer. Ha-t-an fersen kullec. Ah, teḥṣiḍ kan a lḥaǧ, ad anebdu d-iteddun. Ilaq ad fersen, ttilin izerman. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim a lḥaǧ. Mi d-nnan lawan kan ad tenṭew. Cina nuɣal ar uxxam, yak? Ur nettruḥ ara ar ṭṭbib ad ɣ-d-idawi. Nuɣal ar uxxam. Kečč ad ɣ-idawin, yak? Wellah a Dda Bergaz, lukan ad ak-iniɣ tikkelt-agi, ar tili kan qrib d tceggeɛ Talǧudit ad teddu yid-i s asif. Talǧudit, truḥ ar Paris, mačči ar wasif. Sliɣ-aken. Deg makken tikkelt-nni iɛeddan, tefka-yi taqendurt, terna-yi-d timeḥram. Tettu tigeṭṭumin n plakyu. Cct! Cct! Yenna-d susem. Ad d-yefk Rebbi ccfa a Bergaz. S leɛqel kan, s leɛqel, s leɛqel, s leɛqel, s leɛqel, s leɛqel. Ha, iyya, iyya, iyya. Nniɣ-am tcet. Sadi tt-id ar deffir. Ali a ṭunubil. Ad neqruḥ Rebbi waḍ n lɛafet. Iyya. Fadi, fadi. Ali a ṭunubil. Ali a ṭunubil. Lmuhim xelleṣ, ad aliɣ. Ma tebɣiḍ ad tɛeddiḍ ad tnehreḍ, ɛeddi. Ad iniɣ yuɣ-it Belqasem akka tewwin akka. Ula d keččini yuɣ-itent. Daymi d-iqubḥ akken i dihinna. Alukan mačči d tameṭṭut-is i s-teḥṛa, ula s-inin ikemmel-as ilaq ad twaliḍ. Akka. Ah, xir ass-a. Ah, ya Dda Rabeḥ, ça va? Labas? Labas, anda terriḍ akka, ad k-ttnadiɣ. Takeṛṛust ulac-itt dihin. Ah, justement, tin i wwiɣ ɣer lavage. Ufiɣ la chaîne dɣa ǧǧiɣ-as tisura, nniɣ-as ad d-uɣaleɣ akka cwiya. Après, ad ruḥeɣ ɣer Fḍar. Aql-i ma d tura. Yah, amek tewteḍ-d ameqdaf si lavage ar dagi ɣer Fḍar? Meqqar akka ciṭuḥ nnefs. Ad nelḥu cwiya ad d-nemmekti ussan. Ad iliɣ yebda yettuɣal-ik-id wul ar tmurt. Yelha. Akka i tɣileḍ a Bergaz. Iḍelli, yenna-k, in-as i baba, ahat kečč ad yaɣ awal. Yebɣa ad yuli yesker akken agemmaḍ. D kečč i yebɣa ad yawi, mačči d netta ad yuɣalen. Aywi! Kini awah, qerriḥ diddi. Vive iṭij! Ula d yella yiṭij a baba. Walaɣ tiṭij-nni. Wellah a Bergaz a gma. Alamma nekk i yesɛan akazyun am wagi, ma tuqeɛ-d lmeɛna nnig yiṭij, nnig ubeḥri, ad wen-ǧǧeɣ ula d taḥanut-agi. Twalaḍ? Ih, ad ruḥeɣ ar dinna, ad d-ṛebbiɣ leḥnak am netta. Netta asmi iruḥ sagi yella iḍɛef, cfiɣ-as. Qqaren, Allah ibarek, Allah ibarek. Allah ibarek i kenni. Ad d-nini, Allah ibarek, Allah ibarek. Akka. Tura ma d agla d Fransa yenna. Ma tebɣa temɣart-nni akka kra n wass, ad nruḥ ad d-nḥewwes. Ṣaḥa, ma d iɣimi, xaṭi. Ẓriɣ baba ma truḥeḍ, ad ak-yeɛǧeb lḥal. Après kečč ad d-yini ur ttuɣaleɣ ara ar tmurt. Akka, ibergaz yami ttmeḍran. Acḥal imɣaren iruḥen, ur d-uɣalen ara. Yani ihi, ad nruḥ ad d-nmerreḥ, après ṭixer akka ad d-ttuɣaleɣ ara. Yani, ad nruḥ ar tmidegt n Melluliyan. Wallah, ṣaḥ, iya. Akka, Dda Rabeḥ, akka. Merrḥet, merrḥet. Aya, wa terfed, merreḥ. Wali kan. Ah, ad d-isawal, ad d-isawal. Ah ouais, c'est lui. Ah. Iwumi tettuɣeḍ akk annect-a? Ad terfed. Uf. Di leɛnaya Ṛebbi, ma d-nniḍ acu ara nerfed ifassen-ik d ilmawen. Ay, yemma. Ruḥ, ruḥ. Yan a yelli, yan ay tɛebneḍ-ik. Yefcel papa Merguez. En fait, tu as ramené un truc pour moi ? Merci. Aslamak a baba. Ah, slamek, ruḥ, ruḥ. Ruḥ ad tṣubb ciṭuḥ tagi, ruḥ. Wali tura, ah. Acu d akka? Lqahwa n tmeɣra wagi, neɣ amek? Baba-k mkul tikkelt akka i ixeddem. Mi d-yewweḍ ɣer dagi, ad sen-yebru dagi, ilaq ad yi-yessexdem. Neɣ ur yettili ara bxir. Yerna mačči d ayen ɣur ad tceggeḍ ak-d. Neɣ a yemma, neɣ a yemma. Akken ɛsa ma déjà yezwar tameɣra, kun uɣalen d même pas. Tameɣra. Ayen tura. Ini-yi-d, si lbilaǧ i d-turiḍ, neɣ d aṣubba, aṣubba? Hada wawal i bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ. Wala tura acu bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ? Yerna mi yi-d-testeqsaḍ, meḥsub ad tedduḍ yid-i? Isneɣ keččini. Isneɣ-k ɣef uḍar i tleḥḥuḍ. Yerna anda akka i d-tuqeɛ lmeɛna, ma ṣubbeɣ neɣ uliɣ. Neɛweq amek ara nexdem. Ma nehder-d yid-wen, ad ɣ-d-ɛeksen. Ma ur d-nehdir ara, ad s-tinim yettcennif. Tedduḍ yid-i. Sɛiɣ tiqejjirin ara yeddun yid-i. Taqadumt ara irekben yid-i i ṭunubil. Wa Ɛmiruc! Wa Ɛmiruc! Ax, awi-yas i leɛnaya-k abala-agi. Awi-yas-t kečč. Awi, ha? Twalaḍ tislit-inna-nneɣ i teḥrac? Ass-nni ad d-tekker yid-neɣ. Teɛǧeb-am lḥal akka-hin, ah? Tẓunun dagi, nettat ad txeddem ccɣel. Yella wufan yugi ad yesɛu tislit ad t-yettɛawanen. Nekk tura ɛyiɣ. Yerna tusmeḍ, neɣ? Mačči ara semmeɣ. Kuc ara tasmeḍ? Ur ẓriɣ ara. Ala tqeddec fell-aneɣ i sin, neɣ weḥd-i zedɣeɣ deg uxxam-agi, neɣ amek? Dayen, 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 dayen. Ur d-tufiḍ ara melmi ara teddzeḍ abeqqa-nni, ma teddzeḍ tura? Tawaɣit-iw. Ad tezziḍ, ad tezziḍ, ad d-tuɣaleḍ alammi d dagi. Yaxi dayen nemsefham. Tenniḍ-d ur ceɛɛleɣ ara times, ur tt-ceɛɛleɣ ara. Tura ma tebɣiḍ ad tesriḍ lgaz-nni-inu, tura ad ten-id-ddmeɣ, am sekreɣ inu babaqaq n ddexxan dagi. I tebɣiḍ ad tsekreḍ ababaq, ṣubb ar tmazirt, mačči dagini. Ur ttṣubbuɣ ara. Dagi ara tt-id-sekreɣ. Isker-itt-id ihi, nwali. Rnu, rnu, ad twaliḍ ma ur tecɛil ara. Ah, tebdiḍ daɣen tceɛleḍ. I tura tedduḍ ɣer Belqasem? Acu ara xedmeɣ akka nekk ar Belqasem? Yehlek! Tumneḍ yehlek Belqasem? Ur yehlik, ur d ulek d asneɛmel i yesneɛmil. Aẓiḍ acu yebɣa Belqasem, yebɣa tibananin, titteffaḥin, yebɣa cwiya n teḥluqin, tiqaqacin. Ad s-id-tekcem lǧiran, ad s-id-awin, ad acumi yecumi. Twalaḍ akka? Tɣileḍ armi tesneɛmaleḍ keččini medden akk sneɛmilen. Iṣar, d asneɛmel i sneɛmileɣ. Ih, netta d aɛaned i yettɛanad, ayen i xedmeɣ, ad t-yexdem. Ad ttɛanaden medden ayen yelhan, mačči d lehlak. Yerna, safi, ula d kečč mi akken thelkeḍ ihi ṭṭmeɛ, ad tḍemɛeḍ ad k-d-awin lǧiran. Maman, Taǧuǧit? Ah, je suis curieuse de savoir anwa-t wagi. Wagi d Belqasem. La femme n Faṭima-nni iqeṣṣren yid-neɣ, d argaz-is. Ah oui, je m'en souviens d'eux, c'est vrai. A Taǧuǧit, yeɛǧeb-iyi lḥal amek i s-tessefhameḍ. Lmuhim nettat tefhem. Ih, tefhem, tefhem. Ih, tefhem, ih. Acu Zyan a yelli? Oui. I sseɛd-nni-inu anda yella? Ur t-walaɣ ara. Tura kan walaɣ-t yeffeɣ, je crois iruḥ ar tḥanut. Awi-d tura s wacu ara s-d-qḍuɣ, awi-d. Tagi telha. Ass-nni mi helkeɣ nekkini, iruḥ-d am netta am tmeṭṭut-is, ɛelqen-d leḥnak-nsen. Ulac. Ay axeṣṣar-iw, d lɛib ad kecmeɣ ɣer umufus-inu ad sen-d-ilmawen. Iruḥ kemmini, ɛelleq leḥnak-im. Nekkini ttsetḥiɣ, ur ssardeɣ ara udem-iw s useɣwen am keččini. Wet ihi ar iciwi-m, ma yella kra i tesɛiḍ, efk-as. Ya Taǧuǧit, ya Taǧuǧit. Wagi ur yettsetḥi ur yettrayi. Ay yefk ar umuḍin ifassen d ilmawen. Tura tedduḍ neɣ ur tedduḍ ara? Ur tedduɣ ara. Ihi nekk ad ruḥeɣ. Telzem-ik kfar tameqqrant, ma uɣaleɣ-d alma yecfa lxaṭer-im. Ɛeṭṭel ihi ad msefhameɣ yid-m. Ula d nekk ad ruḥeɣ ɣer tḥanut ma yella kra i tebɣiḍ. Awi-d ayen tenwiḍ. Ih, ulac. Iceggeɛ-iyi-d yemma ɣur-k. Ma tesɛiḍ ciṭuḥ kan akka n lweqt, ad tawiḍ baba ɣer ṭṭbib, atan yenṭer mliḥ. Iṣurdiyen kan, iṣurdiyen. Mi ad awiɣ Tiziri. Iṣurdiyen, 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 iṣurdiyen. Abrid akka teqriḥ. C'est la première fois nwala iṣurdiyen n Belqa. Hakim! Ad twalaḍ akk Sseɛdi-nni-inu? Atan ulac takeṛṛust-is. Sseɛdi? Ur d-iban ara akka, aql-i dagi weḥd-i. Takeṛṛust-agi acu tt-yuɣen ɛni tehlek? Ulac acu tt-yuɣen, ulac acu tt-yuɣen. Ula d nekkini aql-i lḥemdullah. Muqel ameddakel-nni-inek, atan yehlek ugeswaḥ. Ameddakel-iw? Ih, d lqaɛ. Yah? Ih, waqil ur teskaddeb ara Lǧudit-nni. Ur teskaddeb ara, tili-d ruḥ yelli-s-nni ma tawiḍ baba ɣer ṭṭbib. Aql-aɣ nettraǧu. Ṣafi d kečč ara t-yawi. D nekk, ih. Wissen kan ma tawiḍ akken i tewwiḍ akken i k-yumayen neɣ ad tḥadreḍ. Ah, dagi d ccɣel-iw. Ẓer Krim ur iḥemmel ara kridi, ur iḥemmel ara la facilité. Mais, ad s-kemmleɣ nekkini. Yah? Ih. A weddi, Belqasem meskin. Ur yesɛi ara. Ḥadret, ḥadret, yernu atan yehlek. Ur yesɛi ara. Ihi d nekk i yesɛan. Yernu mi iɣaḍ-ik, xelṣ-as lkursa-agi. S ttawil a Fati, d bnadem i d-iwin d taberwiḥt. Iḍan-iw ad ten-salaḥ asmi ara. S ttawil kan, s ttawil. Acu t-yuɣen akka a Fati? A ziɣ d tidet yenṭer waqila. Lxir kan. Ula ad testeqsiḍ nekk acu i-yuɣen, ad testeqsiḍ Faṭima. Ɛni yesderɣel-ik Rebbi a Bergaz, jamais ad tbeddlem kunwi taddart-agi. Ah, kif kif a Belqa, kif kif. Ad k-id-steqsiɣ kečči neɣ nettat kif kif. D acu i k-yuɣen akka-agi? Yella kra teččiḍ? Iwala qal d arubu, ur ččiɣ ara. Iban ččiɣ. Acu teččiḍ ihelk-ik, acu teččiḍ ihelk-ik? Ṣafi, ɛla ḥsab iseqsiyen akin.